19. ve 20. yüzyılın başlarında birçok astronom sarmal yapılı nesnelerin Samanyolu'nun içinde yer alan gaz ve toz bulutu yani nebula olduğunu düşünüyordu. Gerçekte ise o nesneler evrendeki galaksilerdi. Bu gerçek 1900'lü yılların başlarında anlaşılacaktı. Einstein görelilik teorisini ortaya atmadan önce evrenin genişlemediğini düşünüyordu. Koskoca deha bile bu hataya düşmüştü. 1915 yılında genel görelilik teorisini geliştirdiğinde evrenin ya genişlemesi ya da büzülmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu nedenle denklemlerine kozmolojik sabit denilen bir terim ekledi. Harlow Shapley ile Herbert Curtis 1920 yılında teleskopla gördükleri sarmal gaz ve toz bulutlarının ne olduklarını tartışmak için bir toplantı düzenlediler. Bilim dünyası bu toplantıya "büyük tartışma" adını verdi. Harlow Shapley tüm evrenin Samanyolu'nun içinde olduğunu savundu. Herbert Curtis ise spiral şeklindeki gaz ve toz yapılarının bizden çok uzakta bulunan ayrı galaksiler olduğunu savundu. 4 yıl sonra Hubble Samanyolu galaksisinin dışında başka galaksiler olduğunu, hem de evrenin genişlediğini ortaya koymuştu. Ancak bu durumu kanıtlamasının arkasında büyük bir kadın topluluğu vardı. Harvard gözlemevinde bilgisayarların aktif olarak kullanılmadığı yıllarda kadınlar bir bilgisayar gibi çalışıyordu. Gözlemevinin müdürü Büyük ve Küçük Magellan bulutsuları olarak bilinen bulutsudaki yıldızları gözlemek için Swan Leavitt'i görevlendirdi. Swan Leavitt bilgisayar kadın olarak biliniyordu. Magellan bulutsularında toplamda 1777 tane sefe değişen yıldız tespit etti. Sefe değişen yıldızları adından da anlaşılacağı üzere parlaklıklarında değişim gösteren yıldızlardır. Swan Leavitt bu yıldızların dönem ve parlaklık ilişkisini buldu. Bu o kadar önemli bir detaydı ki bilim insanları galaksilerin bizden uzaklığını hesaplayabileceklerdi. Hubble Andromeda galaksisinde değişen yıldızları buldu. Leavitt'in değişen yıldızlar için bulduğu bu hesabını kullanarak 1924'te Andromeda galaksisinin uzaklığını hesapladı. Andromeda'nın Samanyolu'nun çok uzağında olduğunu gösterdi. 1929 yılında Hubble birçok galaksinin bizden uzaklaştığını ve gerçekten de evrenin genişlemekte olduğunu gösterdi. Harlow Shapley ve Herbert Curtis büyük tartışmasının cevabı da artık belliydi. Herbert Curtis'in spiral nebulalara benzeyen nesnelerin aslında bizden çok uzakta bulunan galaksiler olduğu fikri doğruydu. Her ikisinin de yanlış olduğu konular vardı. Bunları başka bir belgeselimizde anlatacağız. Bu keşfin ardından Einstein, evrenin durağan olduğunu ve bu yüzden görelilik teorisine kozmolojik sabit ekleme fikrini, hayatımın en büyük hatası olduğunu söylediği iddia edilir. Buraya kadar izlediyseniz, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.